डॉक्टर साहब, मेरे बच्चे को फिर से खांसी हो गई। अभी तो ठीक हुई थी, अभी फिर से हो गई। इसको ये बार बार खांसी क्यों होती है? एक बार खांसी छिड़ जाए तो 10 दिन के पहले ठीक नहीं होती, और जब तक नेबुलाइजेशन ना दें कोई आराम नहीं आता। A very common scenario in our OPD. This child is a preschool wheezer. Preschool wheeze does not necessarily mean asthma. 90% of preschool wheezers get better as they grow older. These children have hyperreactive airways, जिनको मिनिमल से वायरल इन्फेक्शन में भी ट्रिगर हो जाती है खांसी। इन बच्चों को हमें एक प्रिवेंटिव ट्रीटमेंट रेजीम पे डालना पड़ता है, and world over the best way of preventing these problems is by giving them inhaled corticosteroids via inhalers. You must seek help from a pediatric pulmonologist if your child has similar problems.